الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن مألف ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف Sadaqa Rasulullah. Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar, Tirmizide añlatılğan bir hadis-i şerifte deyile ki, sahabelerden birisi vadiyden keçkende, bir de bir vadiyniñ, dereniñ içinden keçkende, onıñ suvunıñ dadını, onıñ manzarasını pek begene. Ve böyle bir niyetke kele ki, insanlardan uzaqlaşıp, şu vadiyge, şu derege yerleşeyim de, bir özüm bu yerde yaşayım. Ve bunı Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge añlatqanda, Peyğamberimiz oña yapma, dep ayttı. Yani, o manada ki, bir de bir kimse, bir musulman bir özü dağ başında, bir derede degil de, cemaatnen beraber, cemaat olaraq yaşamaq kerekligini añlattı. Er bir mümin cemaatnen ğayret etmek kerek. Tek başına qılğan ibadet bile cemaatnen qılğan ibadetten qat-qat daa da az savabı bardır. Cemaatnen beraber yapılğan er bir iş, o, bereket ve fazilet ketirmekte. Ve hususan, elbette, namaz. Camilerde cemaatnen qılınğan namazlarnıñ savabı Peyğamberimiz buyurğanı üzre 27 qat ziyade savabını ketirmekte. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, biz er birimiz bir mümin olaraq, bir musulman olaraq İslâmnı aqqınen yaşamağa tırışmaq kerekmiz. Eñ evelâ, İslâmnı aqqınen yaşamağa tırışqanda Allahnıñ aqqını bermege tırışmaq kerekmiz. Ve oña köre de Yüce Rabbimizge ibadet etmek kerekmiz, qulluq etmek kerekmiz, buyurğanlarını yerine ketirmek kerekmiz ve insanlar arasında olğan munasebetlerde diniy ükümlerni, Allahnıñ qoyğan qanunlarını yerine ketirmege tırışmaq kerekmiz. Ve Yüce Rabbimizniñ qoyğan qanunlarına köre cemaattan qopmaq, yañğızlaşmaq, özüñ içün yaşamaq, bu yañlış olğan bir yoldır. İşte, dinimizde olğan er şey, yapqan ibadetlerimiz, Yaşağan bütün ükümlerimiz bizlerni bir cemaat alına ketire, birleştire, bir ğaye etrafında Allahqa qulluq etmek, bir-birimizge destek olmaq manasında bizlerni birleştire. Sayğılı cemaat, köremiz ki, künümizde er bir insan öz dünyasında yaşay, bir çoqusı böyle cemiyette sanki qopqan kibi ola. Bir insan, hususan yaşlar, bazıları biz Künlernen, aylarnen körmeymiz eñ yaqın soylarımıznı. İşte, cemaat arasında olğan bu bağlar zayıflap başlay. Bizim evlerimiz yaqın belki, dostlarımıznen, soy-sopumıznen, amma göñüllerimiz ep uzaqlaşa kete ve biz bir-birimizni az ziyaret etemiz, az bir-birimizni köremiz. Ve Musulmanlarnıñ yapmaq kerek olğanlarnı, Allahnıñ selâmını qaytarmaq, bir-birinden al-hatır soramaq, göñül almaq, göñül almaq içün aytılğan tatlı sözler, tebessümler az ola musulmanlar, müminler arasında. Ve atta bazıları da biz bilmeymiz, qomşumıznen ne ola, hastamı o, belki vefat ete endi, vefat etkendir belki. Onıñ haberi soñradan bizlerge kele. Ne içün? Çünki künümizdeki dünyada bu cemaat arasındaki olğan bağlar bayağı zayıflaşıp başladı. Bu ise dinimizge köre. ters olğan bir arekettir. Cemaat arasındaki bağlar küçlü olmaq kerek. İşte, ebet, biz añlaymız, zemaneviy olğan devrimizde bu virtual yaşayış, virtual dünya çoq imkân bizge bere. İnternet arqalı çoq işler yapılması mümkün, para qazanmaq mümkün, işte, uzaq olğan insanlarnen munasebet qurmaq mümkün ve saire. Amma bu faydalı şeylerden, internetniñ faydalı taraflarından biz qullanıp özümizni coymayıq. Virtual müitte de güzel ahlâqnı qorçalamaq kerekmiz ve başqalarnıñ aqqına kirmemek kerekmiz. Asıl da bu türlü gadjetlerniñ, smartfonlarnıñ, telefonlarnıñ, kompyuterlerniñ ve saireniñ esiri olmamaq kerek musulman. Saatlarnen anda olıp, boş şeylen oğraşmaq dinimizge köre yasaqtır, öşek yapmaq dinimizge köre yasaqtır, olmağan şeylerni aytmaq da böyledir. Ona köre, yapmaq içün faydalı işler bar, olarnı becermek kerekmiz, sayğılı cemaat. İşte, virtual dünyağa dalğanda kerçek ayatnen bağımız kesilmemek kerek. Qalabalıqlar içinde musulmanlar yalnız qalmamaq kerekler ve bu, bu birinci olaraq bizim yaş nesilimiz içün pek aktual olğan bir şeydir. Şimdi er taraftan eşitile, balalarımızğa türlü-türlü bu içtimaiy ağlarnıñ, sotssetlerniñ tesiri nedir, balalar ne içün özlerini başqa türlü alıp barıp başlaylar ve saire. Yani biz diqqat etmek kerekmiz. İnternet ve internette olğan türlü platformalar, olar bir alet kibidir. Meselâ, bir çöküç kibidir. Çöküçnen mümkün bir şey qurmağa, mümkün bir şey yıqmağa. Ona köre de internetten ancaq faydalı taraflarınen faydalanmaq kerekmiz ve evlâtlarımıznıñ faydalı taraflarından faydalanması içün imkân yaratmaq kerekmiz. Yani, baqmaq kerekmiz ki, zararı olmasın, çünki zararı pek ziyade olur. Yarın o birisi kün biz evlâtlarımıznı tanımay qalırmız, eger olarnen özümiz oğraşmasaq, eger olarnı internet terbiye etse. Ona köre, sayğılı cemaat-ı müslimin, canlı olaraq bir-birimiznen alâqadar olmaq kerekmiz. Canlı olaraq bir-birimizni körmege tırışmaq kerekmiz ve hususan eñ yaqın olğan qoranta azalarınen beraber oğraşmaq, yaqınlaşmaq ve saire laf etmek kerekmiz, sayğılı cemaat. Sayğılı, ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz Allahu Teala Peyğamberimizge buyurıp, Ali İmran suresiniñ 159-ncı ayeti kerimesinde Peyğamberimiz aqqında böyle ayta, O vaqıtta Allahtan bir rahmet ile olarğa, insanlarğa, mulâyim şekilde davrandıñ. Eger sen qaba, qattı yürekli olsa ediñ, iç şübesiz, etrafından darqap keter ediler. Bütün insanlar Peyğamberimiz İslâmnı añlatmağa başlağanda daa musulman degiller. Episi Peyğamberimiznen munasebet qurıp, onıñ mulâyimligi sayesinde peyğamber olğanını añlap, onıñ aytqanlarını añlap, böylece musulman olğanlar. Ve biz de, elbette, doğru şeylerni bir kimsege añlatqanda mulâyim ve güzel sözlü olmaq kerekmiz. Güzel munasebetimizni qurmaq kerekmiz. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ ahlâqını misal olaraq almaq kerekmiz. O ise er vaqıt şefqatlı, merhametli, fedakâr olğan, qanaatkâr olğan, tatlı söz ve küler yüznen davranğan bir insan edi, bir peyğamber edi. Eyi munasebetlerni qurayıq, işte, huzur ve bahtlılıqnı yalnızlıqta ve memencilikte degil, Allahnıñ rizasında ve insanlarnıñ duasında arayıq. Ve hutbemizge hadis-i şerifnen soñ bermege isteyim ki, İbn Hanbelniñ Müsnedinde keçken bir hadiste Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurdı, Mümin canğa yaqındır. İnsanlarnen yaqınlıq qurmağan ve onen yaqınlıq qurulamağan kimsede hayır yoqtır. İnsanlarnen güzel alâqa, munasebet qurmağa imkânı olmağan ya da yapamağan bir insanda hayır yoqtır, dey Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Ona köre bir-birimiznen, qorantamıznen, yaqınlarımıznen canlı bağda olayıq. Bir-birimizge dua eteyik, zaten dinimiz bizge bunı ögrete. Hususan bu ağır künlerde inşallah bir-birimizge destek olayıq, dualarımıznen de destek olayıq, güzel söznen destek olayıq. Dinimizniñ tiklengeni. Dinimizniñ çiçeklegen, çiçekleycegi bir mekânlar olğan camilerimizge er daim yardımcı olmağa tırışayıq. Qolumızdan kelgeni qadar, çünki er bir yerde, er bir qasabada, köyde camilerimiz olmaq kerek ve bizim cemaat añımız, cemaat şuurımız işte camilerde şekillenecektir, Allah nasip etse, şekillene ve şekillenecek. Yüce Rabbimiz etrafta alâ daa dolaşqan türlü hastalıqlardan bizlerni epimizni qorçalasın. Yüce Rabbimiz bizge, qorantalarımızğa amanlıq nasip etsin, selâmetlik nasip etsin, inşallah, türlü qazalarğa ve belâlarğa oğratmasın. Musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefes bermege er birimizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asayte bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amanu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى.